Manúic, mui ekkán hotá hoómodde yián onorattú háçe né yián hoi no fari, mor zehénot ziyán aiccé eribá yián, hotá buijjó né? Añárattú lombor 1 ot mazé decór bútore tákilóti añárattú matá accíl né? Koumoré sala de buda bañdí raikké de endilla eggúa matá accíl né? No accíl no? No accíl to. Honikka asé yián hoi faribá né? Táito buli añárattú hómazkot maramari di, haçahaçi diyaré, Mog loiyaré, dec sára uwa foitto de, faille yián mazé fáis óitam, no faille añárattú fel zaiyaré dec sára uwa foitto de, héen né? Hiyár baade haçahaçir thalor mazé giyé de íba honnúa, íba Abu Ammar. Mane haçahaçir thal dec sára ói zargói de há giyé de íba Abu Ammar. Zeddúr tíya gorá raikké koumoré héddúr íba Abu Ammaré raikké de. Noóile honikka no híyan hoi faribá né mor báiyain? No fariyúm, añára honikka no fariyúm. Hás gorí hoitó sailé. Héddúror mazé tíya gorá raikké de íba Abu Ammar. Aine baade koume ki goijjé? Híinoré, híbaré sóbut goijjé. Sóbut goijjé Arakan Rohingya Salvation Army re eri sóbut goijjé. Sóbut gorónor baade ze ar híbaye ziyán boyan diyé tuáñra decóttu no niyóillo, no niyóillo. Hén hoiyé. Toóu koume ki mara bordac gorí no fari, haça bordac gorí no fari, dec sári aigiyé goi. Aigiyé goi né, ar tágonor gín basi baijjé din táikke, basi no fare din aigiyé goi. Haçanor gín haçi félaiyé, maranor gín mari félaiyé. Hén no né? Hén óile Arakan Rohingya Salvation Army hoó de híbaré maincé hodúne sóbut gorér. Hotá buijjó, decór bútore haçahaçi maramari thalot giyé no fare. Híyanor mazé koumoré honikka buda bañdí no fare. Abu Ammar hoó de íba accíl, íba zoñlor bútottu sai boyan dito de, íba honó farat aiyóre boyan di no fare, koumoré buda bañdí rakí no fare. Óine koumor ze fúinnotte táikke, ze fúinnotte taré sóbut goijjé. Héndilla no né? Héndilla óine baár decót aái baade yó de, dec sára ói baade yó ki hoiyé, híbaré becatí maincé íbaré sóbut gorér, gorér né? Gorér de héen óile mor hotágan onorattú háçe né saibá de. Sóbut gorér de héen óile keén gorá foribó, híbaré sóbut gorér de noóile, híbaré sóbut gorán na de manúic kurbani óiye de bout manúic asé. Mane, ódode kurbani giyé goi elóndar manúic ó híbaré sóbut gorát le tará zahér mukéttu no hoilé yó mani sade, híbar badá diyére, ARSAr badá diyére, cóhid goijjé, ná híbar lidar tokkat tíyok, zeçé tíyok tíyok goi. Híbaré mani dec saát de híyanolla, mani koumoré buda bañdé de híyanolla, ki zattú híbaré mari féla foijjé, zattú mara foijjé, te mari félaiyé. Hén né? Hén óile, héndilla héndilla manúic honó zon nam dóri no hoóir, zedún manúic mara aiyé dina. Toi héndilla héndilla óddo hén óile, yá ki gorá foribó koumottú? Mor báiyain. Yá Arakan Rohingya Salvation Army hoó de íba ebbere mujahid, híba mujahid boinné, híba ebbere zoñlor bútore mani, bagi boinné diri uggúa hotá. Kiyólla fura duniyar sóbut nái, fura duniyar. Toi tar forottú na fura duniya íbaré sóbut goijjé de hókkor jomaat buli hoi. Hén no né? Hén óile yá ki óiye, Rohingyattu íba jomaat hondilla loi giyé goi, íba Rohingyar hókumot giyé goi. Example báiyain buzíbar kucíc goijjó. Íba Rohingyar hókumot giyé goi. Rohingyattu híyar baade, Abu Ammar Jununi baade ar honikka uggúa mani sade héndilla, ARSAr commander baade fura Rohingya íbaré lidar maner né. Hé tokkar manúic uggúa ar uggúa hoinna mikká asé né? Furanginor hotá bad dibálo. Híin ede no fare, no gore, no fare, no gore. Fura giyé goi. Híinor hotá onorattú no hoó foribó. Ar hotá óilde, onora zodi dec óiye de óile, zedún dec sára óiye, decór bútore asé, baáre asé, híine zodi onora dec óiye de óile ki gorá foribó? Noiya hálot ma fura Rohingya dec bidecor bútore baáre sóiyi manúic honnén hozon asé, hozon nái, iínoré basiyaré tuáñrattú muúntu Arakan Rohingya Salvation Armyre tíya goráiyeré tuáñra muúntu hone tíyai faribá héen hoiyaré tíya foribó. Hítarar hamor mazé duñribólla. Hár Arakan Rohingya Salvation Armyr dhábbar mazé duñribólla. Héndilla manúic gín añára tíya gorái faijjí né? Aij foijjonto faijjí né yían hoó? No fari. Mane, no fari de óile yá ki gorér? Zar zar bote tete tonzim bañder, zar zar bote tete lidar maser. Mane, híba ki Arakan Rohingya Salvation Army loi gorér de? Naki hítara nizoré nize gorér de, yían ó báfa foribó. Hotá buijjó né báiyain? Ki Arakan Rohingya Salvation Army mocora loi gorér de, naki ar tará nize gorér de? Arakan Rohingya Salvation Army loi mocora loi gorér de, héen óile fura Rohingyattu zani fara foribó. Hotá buzí faijjó né báiyain? Fura Rohingyattu zani fara foribó, fura Rohingyattu kiyólla edún matamati no fán, hotá yían bana ek hoór hotálla buli edún hotá hoóidde. Mor báiyain, Arakan Rohingya Salvation Armyr mocora loi zodi gorér de óile fura Rohingya honikka ar híyanor mazé abas no tulibó. Hotá buijjó né báiyain? Edún mata no foribó. No buzó? Toi héndilla gorér de óile Manúic uggúa thattor mo hoóde íba farar mazé tinnín sára, uggúa thattor mo hoóde íba tinnín sára, uggúa thattor mo ar giya mazé farar mazé ói fare de. Hókumotor manúic bonibó de híba, hókumotor ze difarmenot uggúa manúic bonibó híba tinnín sára manúic honó hálot ói no fare. Dhattori dabai goittó zaile dó, ítattu dhattorir hon biyaram hon dabai diya foribó de, ítattu agottú dhattorir tinnín dito za fore. Óine naki no? Ítattu hámaka dhattorir tinnín diyaré te dhattor zagat aiyé de. Hotá buijjó né báiyain? Íte mone hoilé elóm háiye forók goi, zedún foribó forók goi. Lekin ustad sára honó ham nái de hoódde, hámaka híyan ustador hañsé za foribó. Ustador hañsé zai baade ham yían ói fare de. Yá, yó tará zodi Arkan Rohingya Salvation Army re zodi hókumot mane dóile Arkanor zobinor mazé tará dec kobza gorí farok goi, adde no farok goi. Óine, añára fura Rohingya íbaré bol gorír, íbaré sáñt dir, ekkán example, mesal, híbaré modot gorír, híbaré sáñt dir, híbaré sobut gorír. Óine, híbaré tuáñra, añára híbaré sobut gorón mani añára ki gorí de, híbaré hókumot, Rohingyar hókumot híbaré mani de. Óine báiyain, Rohingyar hókumot híbaré mani de añára. Toi Rohingyar hókumot zodi híbaré mani de, héen óile Rohingya híbar, Arkan Rohingya Salvation Armyr mocuwara loiyaré zeto department mori bori bonok, ehón ar Rohingyattu hámaka uwa foribó de híba. Ene añára uggúa thattor moddé loi aññí ham loiyum héen hoiyaré ham loile híyan noóibo to. Mor báiyain, mor buzá mozin, mui honíkkore attack goró modde no. Onorár buzá hondilla aiyér híyan mui hoi no farom. Mor buzá mozin. Híba bana sobut goijjum, bana hí añára, añárar gín añára lidar boinnum, ar híbar mocuwara loi lidar boinnum, koume honna zane fán. Héen óile dó honódin koume fitina híyan no furaibó. Arkan Rohingya Salvation Army re zodi Monti Tiagaré zodi híba zodi lidar bonadde hoilé koumottú beggúnottú zana foribó, toi híbar ore attack honíkke no goríbo. Hotá buzí faijjó né? Hodúne zaniba, hodúne no zaniba, hodúne zaniba, ek lombor cíyar hoçé hoi fare né? Héçiya. Añár hotá tuáñra yián nafosón goillé goríba de, ói fura Rohingya zatiye hodúne zanibo, hodúne no zanibo, kiyólla sur gorí goródde. Hotá buijjó né? Sura ham honó faida nái duniya yiánor mazé. Sura ham gorí gorí tuáñrattú dec sára ówa foijjé de. Hotá yián buzíbar kucíc goijjó. Buijjó né báiyain? Sura ham gorí gorí tuáñrattú dec sára ówa foijjé de. Tuáñrattú noóile ibá ma fura zaga foribó, Rohingya zatittú noóile duniyait no táka foribó, noóile Arkan faa foribó. Tuáñrattú eçé sur gorí gorónor maáni ki? Honó maáni nái yiánor mazé. Arkan Rohingya Salvation Army ttú boyan diya foribó, fura zatittú boyan diya foribó. Manúic inte mone óile ítara haçi felok goi, ítara zodi koumor ham goródde óile mari felat diya no dhora foribó. Buijjó né báiyain? Hotá yián. Toi híyar baade híbaré hókum manodde óile hámaka híbar boyan loi, híbar giya loi roi, eto eto manúic endilla endilla ya. Héngo aburo manúic ínottú tinnín lowa foribó. Guarantee híba zodi tibilor manúic ók, híba zodi siyasi lainor manúic ók, híba zodi oinno manúic ók, Arkan Rohingya Salvation Army tinnín íba lowa foribó. Buijjó né? Decór bútore zaiyóre átiyar tinnín lowa foribó Rohingya zatittú. Aññí bana uggúa thattar mottól bana ham loile noóibo to. Hítar gaa hítattú nizottú basaiyó fara foribó. Tinnín bekkín faa foribó, te baade te ham ze tokkar manúic hé tokkar hamot aái faribó de. Hotá buijjó né báiyain? Ende bare bare rasta rasta hodún fottó lidar asé de, ínottú lidar bonile noóibo to. Mor báiyain, aijja aññí honíkkore attack goijjí de no. Sóiyi mozin hotá yián hoói zaidde aññí, sóiyi mozin hoói zaidde. Oinno decór lidar tuáñra dekódde no ni? Folostinor lidar tuáñra dekódde no né? Duniyaittú giyói de no né? Añárattú giyói de no né ba, bas bas lidar. Héndilla zagói foribó, hoto zaibó, hoto aibó. Hotá uánoré loiyó. Honnán Ustad Háleke zennán ekkán hotá hoiyé, hotá híanoré loiyó, ek lombor hotá hían. Héndilla Abu Ammar házar gua banaiyaré di giyé dé Arkanor zobinor mazé añáráre. Hone Abu Ammaré yar 4 bosór age banai diyé añáráre. Aññí zindigi bór tákiyum dé no, aññí tuáñráre, aññí tákiyaré dec sádon gorí fariyum dé ene no. Lekin tuáñra ham yían eri no diba dé, zetodin hók no fo etodin. Hén hoiyaré añáráre Abu Ammar Jununiya házar gua lidar Arkanor zobinor mazé banai di giyé. Héndilla lidar hoto aibó zaibó. Hone hoiyé? Ustad Háleke hoiyé dé, bagor fuain bag boinne dé, cíyal hono no bone. Cíyalottú cíyal bone dé, bagottú bag bone dé. Hone hoiyé dé? Ustad Háleke hoiyé dé. Hotá híanor maánittú loiyó na bekkín. Hétolla híba ki hoiyé dé? Ustad Háleke hían hoiyé dé, hoto manúic muúntu aití aibó dé manúic, hoto manúic cóhid óibo, hoto manúic zaibó, hoto manúic aibó. Yá yó fura Rohingya zati zetará fabilik, añára zedukkún dece bidece fabilik así, zedukkún lidar kuwala bekkúnottú héndilla ówa foribó. Toi baade onorá Arkanor zobinor azadi lot faiba dé. Hotá buijjó né báiyain? Sura ham loiyaré zindigi tó lot no faiba. Sura ham hoó de íba, uitaré uite dúka de, ítare ite dúka de, híka sóiyi goródde ítare loi zagói ar motto. Tuáñra zindigi héndilla aiccé dé Rohingya zindigi. Eddúrot aiccé dé Rohingya híba loiyaré. Ítattú ódode zan zagói foribó. Duniyar mazé te sóiyi hamot laimmé dé óile zan tattú hámaka cóhidi rastar mazé zoi foribó. Héndilla manúic tíya foribó. Toi baade Arkan Rohingya Salvation Armyr hókumot yián bonibo de. Hotá buijjó né? Híbar order loiyaré, híbar giya loiyaré bana foribó, fura koumottú zaniye fara foribó. Idún fitna kiyólla de fare né, hín no zane de hétolla óde. Rohingya koumottú. Zar zar bote tete hoóde no né onora thaime thaime, zar zar bote tete ham goríya de hétolla fitina iín óde. Tuáñrare fura duniyaye sóbut kiyólla goijjé de, tuáñrar átiyar tuáñrare dóriyaré loito hoiyé de. Héen ódde tuáñrattú sur gorí kiyólla gorá forer? Sur gorí gorá no forer to. Tuáñrare ódede Bangladece mouka no der hoóde, tuáñrare Bangladece mouka diyé. Hárottor modde Bangladecor midiya boli, Bangladecor bout manúic tarare sorkar hote no táke, bout manúic pablik ó asé. Mane tuáñrare barbar tuáñrar hók tuáñra lo, tuáñrar hók tuáñra lo, hén hoódde no né. Hítarare tuáñra hábai dibo né ki? Duniya yiánor mazé maincóre, mor bazi ókkol, iín buzíbar añáráttu kucíc gorá foribó to, hára hamor mazé. Bana, zodi hítara zodi zindigi bosór zodi bazi ókkol tonzim adde lidar basát tákile, to lidar kiyólla basedde, tonzim kiyólla basedde, ham yián deká no foribó né koumottú? Koumottú yián deká foribó né náki no foribó? Zodi no deké de óile utíyo Ruáingga, utíyo Ruáingga, utíyo Ruáingga, bekkí Ruáingga, bekkí Ruáingga de hámaka fitina uwát táibo. Yián sóiyi zodi koume zani no fare de óile fitina geranti uwát táibo, tuáñra honódin hoijja gorí no fariba. Buijjó né bái, yián? Gom manúic hóraf ói zaiboi, baade hóraf manúic giya ói zaiboi, baade no zane de tíyo ar dhil ói zaiboi, bekkín héndil ói zaiboi. Tuáñra noóile hín báfi sógoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.